Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí zoruri hóbor ekkán loiyaré añár Ruáingga baf báiyain muúntu aññí aiccí ze, añár Ruáingga baf báiyain ókkol zedún decór bútore de baáre asó, beggúnoré házar házar salam, cóñço gindilla dua. Hotá óilde ki buli hoilé, hás gorí añára Ruáingga báiyain ókkol zedún Bangladecór rifuji kemfor mazé asó, 8 lokkó foijjonto manúic, tuáñráre hoó zar. Ehón Bormá aramot sal cúru goijjé. Añáráre añkuri nibo buli hoói baade yó añárár manúic ehón aró bicí aiyér, onorá zana de hotá. Añáráre nibo buli dini dece sáin gorí baade yó añára zulum bicí gorér aró, yían ó onorá zana de hotá. Ar añára thaikor mazé gólaiyaré añáráre eçe ítara hótom goríbolla buli zibá planning gorér, íba yó onorá beggún zano de hotá. Ar ekkán hotá ki buli hoilé, ehón añáráre ítara no nizaibó. Añára yó endilla táiban taillé mazé añára no zaiyum. Te no zaibó de yían aijja juab dibolla aiyé. Bormaye añáráre no nizaibó de yían, añárar raitor uore, añárar hokukor uore, añárar hóti furonor uore, añárar maa boinoré zulum goijjé, mari félai de yíanor insáfor uore añára no nizaibó de yían, Bormaye aijja 5 tarík cukkurbar yían sáf sáf indirectly hoói diyé, tuáñra báiyain ókkol fúno cúndor gorí. မောင်တောမြို့ မြောက်ပိုင်း သာယာကုန်းကျေးရွာမှာ ဒီကနေ့ ဇန်နဝါရီလ 5 ရက်နေ့ မနက်က တပ်မတော်သားတွေ လိုက်ပါလာတဲ့ ဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းသုံးကားကို အကြမ်းဖက်သမားတွေက ဆွဲမိုင်းဆွဲပြီး ဖောက်ခွဲခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီဖောက်ခွဲမှုကြောင့် စစ်တပ်က အရာရှိတစ်ဦးအပါအဝင် တပ်မတော်သား 6 ဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအကြမ်းဖက်သမားတွေကို မိုင်းဆွဲခံလိုက်ရတဲ့ တပ်မတော်သားတွေက မြင်တွေ့ခဲ့ကြပြီး နယ်မြေရှင်းလင်းခြင်းတွေ ဆက်လက်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်ရှင်။ Ehón Bormar MCN hóborottú hoódde ki buli hoilé, aijja cukkurbare Mongdur mazé militari gari ekkán sóloiye peisi ókkol loiyaré, gór bañdé de jinis fotor loiyaré, añálla thaik bañdé de jinis fotor ókkol loiyaré, endilla aiyér de eçe osinno maincé ítararé ethék goijjé. Eçe ezzon bicí duk faiyé, aró só fañszone duk faiyé, ítara buli ítara deikké. Ítara dekíle duró mari kéla no dilo. Ar buli yíanolla buli ar neme cínlere, ar motto buli góre góre fara fara zaiyaré añára cek goríbo, ar motto maribó, ar motto añára zulum goríbo. Ibá hoói dilo de aijja. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, ziín zaibálla erada gorór, zaibálla kucíc gorór, zaibálla leic dór, Bangladecór Awami Lig gobormentoré tuáñra báfi zo, tuáñrattú zodi bena hosúri sára endilla zodi moitto mone hoilé eçe zo, moitto mone no hoilé ekkína aró dóijjo dóro goró. Añára zaileyó beggún fúañti zaiyum de, moilleyó beggún fúañti moijjum de, zinda táileyó beggún zinda táikkum de. Yían dilor mazé erada gorí félo goi báiyain ókkol. Duniyai añárar fúañti asé, Allah añárar fúañti asé. Kessú añára duk faileyó, incálla dukkór bodola, incálla añárar cúk aiyér. Tuáñra besinta no goríba. Bas, añárattú ehón ettefakor mazé táa foredde. Uggúa óiyaré táa foredde, e rastar mazé táa foredde, ekká hotár mazé táa foredde. Ehón ar uggúa cail nelaiyé. Mani maijjé taijjé buli hoóiyaré ítararé, militariré, ar uggúa planning goríbolla buliyaré, manúic ín no nizaibálla buliyaré, ítara asé de, mani yían ar motto goddari goríbolla cúru goré. Duniyaiye sáf sáf hoói diyé, Umamul Muttahidaiye sáf sáf hoói diyé, OIC ye sáf sáf hoói diyé. Duniyar hár dece sáf sáf hoói diyé, Ruáingaré rait diya foribó, tarár gór duar hótom gorí félai de, inor hóti furon diya foribó, tarár maa boin fuain mari félai de, inor insáf diya foribó. Iín zodi no dilé, Ruáinga eçe NVC kard loibálla adde, oinno kemor mazé táibálla adde, ítarar fiça háibálla motto no zaibó. Ruáinga ebar moribó, mogor hazar mara moribó de báiyain ókkol. Tará aijjó zút hotát, misá hotá hoór mazé asé. Duniyar mazé bout lidar, bout decór mazé dekkí, endilla Bormár dóilla zút lidar, misá hotá hoóde lidar, bura lidar, endilla repar ókkol, endilla mani hóraf lidar ókkol añára duniyar mazé ar no dekí. Bormár mazé ehón saite gele bazare koi kamiyo eçe asé, luimure koi kamiyo asé, nera deza koi kamiyo asé. E zagar mazé zaile mani zafan gorí za foribó báiyain ókkol. Mela maze zodi zaile añára no zaiyaré mori zongán bála óibo. Bangladecór mazé zodi añára hókkor óre Bangladecóttu añára zai faille zaiyum, añára ziyán añára dhimand gorí yíanor uore, zai no faille Bangladecór mazé añára mari félai gorí mori zaiyum boi. Eçé mori zaile to añára zonaza óile faiyum. Eçé mori zaile añára zonaza óite añárar name nicán hoçé añára no faiyum. Ehón zodi Arkanor uore zodi kurile, hom az hom ho házar añára Ruáingga mora faibo. Mogor tará aito no der. Honó ekkán fact finding mission, honó uggwá international media eçé aito no der, tará maijjé de yián, tará Ruáinggare hótom goijjé de yián, genocide goijjé de yián, proof ói giyé goi, ítara nize bazi yián proof der, ar ítara añára nize yiáne keéngorí thekot rakibo. Thekot raikké de yián uddú aijja 6 bosór óiye kessú gorí no farer. Ítara holot ítara baijjé, ítarar kobor ítara kurer, incáallah zút hoó de beci deri no táke. Zútor ek din aiyé, ítar edin kiyamot. Tuáñra beggún, añára Ruáingga báiyain ókkol beggún, decór bútore baáre ek hotát, e rastát tágo, incáallah, Allah añárar foti táibo, duniya añárar foti táibo. Añára afosor mazé cúndor gorí mili zuli ar ek hotá zodi tákile, fúañti moribálla, fúañti zinda táibálla, fúañti añára nizor hókolla loribálla, añára fighting goríbálla, nizor hókor uore, nizor hókolla añára defense goríbálla zodi añára ek hotát e rasta mazé tákile, añára ducmone kessú gorí no faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.